Is mis Tomás ar neachtain agus tá mar zemlíonna do gúis. Is mis Marcas mac an amara agus tá má 9 mbliana rís. Is mu anm alfannig chunach agus tá lí. Is mis Déithinn deart agus tá 9 mbliana gúis. Mis náasnig chunach agus tá 10 mbliana gúis. Léim me se an leabhar an fáilí líana fián. An chéad scéal na ihe hána agus bhí Dónall Dána a rógaireacht le leathíocht, bhain se chud go rúigó. Agus ní ra cadig ar gháil machchad an bob na bhre banúsin. Bíon dearthar leabhraí leis agus scáití bíon se nádaí gníon leabhraí leis meáil. Bíon leabhraí gur bheith gléasa sús mar cuiní beaga agus rudí seafada. Agus sin dúirte go dúach sé haircut scéirí thó, agus gheor sé dheag an na chuirgeas agus agus sé ballspot sé cho, léime sin leabhar ball brian. Bhíon pleanaí go leor ag Dónall Dána leis go martas léthúireacht Oireachtáil, ú tú ná cuidigh na pleanaí sin éitirchtam. Ringe sé suas cúpla ceanna go na leabhar mar bhí sé gur a bhruachtáil, mar cheap sé go dúis go páirc siomsaíochta bhíán, ach an sin bhrú sé agus fuair sé amach go ticket gan dain leabhar bhíán agus bhí sé spríocht. Bhí Dónall Dána bhí cuide aige sleepover, so chóise go dtí teach a chara agus bhí teach mór chara agus duscoil bhám agus i dhéide an doras agus bhí siad gléiste sús agus tháinig scanra Dónall Dána ach sin bhí sé ócé sa sin mar dúid leis go just bhí siad i dtí drama. Bhí sé ag duna clásan ar daoine ar leathaigh an locht. An duine smú bhí sé duna clásan léan. Agus bhí sé dána agus bhí sé dáthar freisin. Bhí an mama Ailbhe a Dónall Dána gúnlaí. Measta bé leabhraigh an locht patrúama. Sé leabhraigh an locht patrúama ceart. Sé gur fáil bhile ach dhiomh tá bhile chola hort mar dhéantar rud bag bíteach dána. Ach ní dhéanana nach chud smú ganám, duine únataí ach dhiomh tá bhilais. Mar nach níana sé mór an ganáma. Bhí léon lochtar le. Cé faoin Ghaeilge sa leabhar seo, ra sé éasca le tuiscint? Bhíon Ghaeilge sa leabhar seo an éasca le tuiscint, ní ra mór an focail fáda ná tada an. Bhí chud cho beganín crua ach chud is smúcho bhí se an éasca. Bhí se andas agus hangin le ar dhéamh go chola agus ar maidin agus bhí an sprí am dhéamh. Bhí se an éasca an Ghaeilge thuiscint agus hiigme cad a bhí scríomhtán. Bhí sé airistí go má. Ja, bhí Ghaeilge anmhá sa leabhar seo. Na pictiúir sa leabhar seo haine siad leat? Haine se go mór an na pictiúr mar bhí siad dunta go má. Haine na pictiúr lom thug siad cúnach an pictiúr í an amachmach leigan. Agus cé léoch an leabhar seo measta? Tá bhí abba go léoch go leir am a cháirda agus daoine muis agus tá sé an barú agus tá sé anmáile léamh. Beidir go dhéocht in gins uair 7 gotí harta 9 ach mata túsach má dhéamh harta 6 na 5 agus cheapain go daingeach sé le chola gasar mar bhí an tainge bhamsa dhéamh. Sin aga é, túda mí, ar léirmheas do yoga.